Hello guys, welcome back to my page. Tuzan cu Kawlram chungah cangmi kahdohnak kongkau he pehtlai in tlawmpal tein ka rak chim ṭhan lai. I a pakhatnak bik ah vun chim ṭhan ka duhmi cu kan page kha follow le like na tuah rih lo si ahcun video na rak zoh pah ah khan kan page te ah khan kal law follow te kha rak kan tuah ve ti kha hmaisa bik ah vun nawl ṭhan ka vun in duhmi hna si. A pakhatnak bik ah Sagaidai lei ah a cangmi kahdohnak in ka rak thawk lai. Nizan February thla ni 29 chun hrawnghrang ah khan Sagaidai Ṭanhse myone a ummi Zipoh timi khua pawngah rallam sial dingah ai thawhmi Kawl ralkap le Pyusawṭhi minung 130 hrawnghrang kha PDF ṭangrual phu hna nih lampi in ambush an rak tuah hna i an rak kah ciammam hna i caan zeimawzat chung an i kah hnu ah khan cuka hmun ah Kawl ralkap minung pakua an thah khawh hna, an hrilh hna i cu lengah a dang 12 kha hliamhma fak ngaingai an tuar fawn. Cu lawng si loin Kawl ralkap nih an tlik takmi, an zaam takmi, an thih takmi hriamnam pawl zeimawzat zong kha PDF hna nih an char khawh fawn ti kha kan hun theih khawhmi si. Cun a pahnihnak ah Zikhai ram lei ah a cangmi kahdohnak kongkau he pehtlai in tlawmpal te update kan rak tuah ṭhan lai. Nizan tini February thla ni 28 ah khan Yikhai ram khualipi a simi Sittwe khua in ralkap zeimawzat cu Punachun myone lei ah ral a domi an hawile pawl va bawmh ding ah an va kal i tank le zei he khan an pok hna i cu pawl cu lampi ah AA nih an rak bawh hna i an rak ṭhuat ciammam hna i caan zeimawzat an kah hna hnuah Kawl ralkap kha tam ngaingai an thi. Hriamnam zong kha tampi AA nih an lak khawh. Cu lawng si loin ralkap nih an i kenmi raltuknak tank pahnih zong kha AA nih an hrawh khawh ti kha kan hun theih khawhmi si. Cucu tuni ah khan AA nih official tein statement an rak chuahnak thawngin kan hun theih khawhmi si. Cu lawng si loin a pathumnak le donghnak ah vun chim ṭhan ka duhmi cu a luancia February thla ni 28 zanlei sang suimilam 4 le minute 20 hrawnghrang ah khan Zikhai ram ṭhiamṭhiam Mawngṭo myone lei ah rallam a sialmi Kawl ralhrang pawl an dihlak ah minung 80 hrawnghrang kha AA he an i kap ṭhan i caan zeimawzat chung suimilam 2 chung hrawnghrang an i kah hna hnu ah khan Kawl ralhrang lei kha minung pasarih a hmun ah an thi. Hliamhma a tuarmi zong kha tampi an um fawn ti kha kan hun theih khawhmi si. Cucu a tawinak tein tuzan ah update ka hun tuah khawhmi siseh law thaizing lei ah tam deuh chinchin in update khawh rak i zuam te lai. A rak kan ngaitu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Chun ṭha mang ṭha dih u.